Kocha uhejeje kunganya na match y'ubuheruka waranganije na Noso Sugar uvyumva gutega niko umupira umeze twavyakira uko byashitse umupira niko umeze na marezilita abonetse muri match nuko nyene bimeze Kocha gice cya mbere wagerageje kubarusha urabadomina possession vraiment wari imbere mugabo baragerageza kugaruka muri match deuxième mi-temps bahabuze iki coach ko babona mu cyambere na kimwe cyabuze niko umupira umeze iyo umaze gutsinda equipe nayo ikagira confiance ikagomba gitsino cyo muri premier mi-temps ikigira confiance bagize confiance barakina urumva niko umupira umeze turavyakira uko nyene vyagenze coach match kurikira ugiye gukosora iki turavye vyaye nivyabaye kuri match ruka kuba ugiye kunganya nize sinzi exercise zitazavuye mu match za yahuye na Noso Sugar ko mukiri mu kibanza cya mbere canke ubwiye kwa mu ya kabiri ugiye gukosora iki match kurikira tugiye kwa dutegura kuko tuko turategura nibaza yuko match tugiye gukina tugiye kwitegura kurabona ko umupira utoroshe umupira uragoye tugiye rero gutegura urukino rukurikira turabe ko twaronka amanota 3 Coach muri atake twabonye ko mengo harajegajega cyane karuka bikagaragara ko mengo hari barushe nka kibebe coach uwe bafise baramplasa bien bimeze gute ko baramplasa barahari ntura ko twarose na carton rouge iyo carton rouge ni yaje kutwica byose mu kibuga iyo equipe ikirakina iri diminiwe niko ingorane zaduse nibaza yuko tugiye kuraba tugategura ko atake yagerageje gukora kibebe ntari gushobora kubura twamaze kuronka carton rouge maze ko tugiye gutegura ibikurikira coach batawese kushimira cyane tubifuriza no kuzotsinda match kurikira murakoze Kocha reka ngangure ndakuramutse yego nagenda baramukije kubatakwaza kazina tubakwita bo je mazina yanje nitwa Nahimana Abdullahi Nahimana Abdullahi ukabura umukocha wa Buhumuza yego nkaba ni umukocha wa Buhumuza FC n'umwakoze mari mwito bo ya umwaka uheze nari muri Bumamuru hama birahinduka komsa nchanza kuyadufashanya n'abandi muri mugwa wa Buhumuza FC Kocha match yeruka noze yaragutsinze umuruka gukina na rino yari rimwe do mumba umunsi ubwo sinota rimwe kuri match ya niyo kocha urumva gute ko bo je niyumva neza cyane kuko urabona ko twagerageje gukina ibyo twakoze byose umwanya wari wamaze kugenda mugabo Imana irafasha abana ntibacitse intege baguma babifatamo neza kugeza aho tuza kugombora ibitsindo kuko burya umuguma yo gutsinda ibitsindo bibiri kuri bigombore abarakazi kanini cyane baba bakoze nyuma ndabyishimiye cyane kuko bica bituma turonka n'inguvu zo kuvuga ati tegura urundi rukino kocha premier mitari yakunaniye ariko ubu niho mbonye garutse muri deuxième mitari ho wagize challenge uragarukana abakinyi basubiza muri mood bongera baragarukana igice no bitaba bafitanye confidence hagati yabo kocha niriye banga bakoresheje bo amabanga ni menshi sikuba barusha no cyane riminira ngaha mfite nibanga ry'umugwi mugabo ciza gusa iyo tugiye muri mita turagerageza tukanaliza match igice ca mbere hama tukaja gukosora rero kugira igice ca kabiri tuze dukosora dusumviriza gukora vyiza byo tutakoze mu gice ca mbere coach twabonye match yose ko byagenze nta turengo babonye cyangwa nta bintu byinshi byo gushima ubu bo je vraiment jambe ndashimira abana banje kuko ngene bashoye kwikomporta hama utunenge nabonye kabisa iruhande y'uhagarikizi ntivyagenze neza ntivyanjoheye cyane mugabo niyo football nta kundi ndashimira n'iryo nota rimwe na ronse coach turi kuri 4e jour ya journée Ligue B muracare muri ale coach ni kege niho urabona uwe ufisikiye cizere ko ushobora kuzotobowa ku buryo mutashobora kuzora muduha muri zibiri za mbere zizoshobora guhiga kuja mu kibanza cya mbere je ndashobora kuvuga ko icizere ndacyagifise kuko même si twashoboye kugira debimbi twashoboye gutangura kugira debimbi bivanye n'ingene tushoboye equipe yashoboye kuyorganiza ariko ubu ndabona ko biriko biraza dovye na ritme y'abana turiko turakura tugagenda dukosora kuko nashise abana bataraja kuri ritme neza cadushikira muri championnat nico kibazo twagize kuko umfete twabuze umwanya wo gutegura niwe twabuze bica bihurira na championnat cyitangura umva dutegura turi muri championnat umva ko ari ibikorwa bibiri turiko turakora mugabo ubu ndizeye ko turiko turagenda neza imitambura babuze iki ko ari bibuze gose bo mita ya mbere en fait twabuze confidence finition yari yabuze gato ama na organisation muri niveau familie yari yabuze gato mugabo mu gice cya kabiri twashoboye kuvuga abana baranyumva turakosora kandi barabikora neza coach twabonye ko mengo Buhumuza FC umupira vraiment iragerageza kandi rawuzi ko twabibonye mugabo nta bafana mugira coach kintu kivuga kwiki bo abafani barahari nakuna kubwira abafani nabizi ko nabantu bajana na victoire bajanye na victoire en fait nabo subako noshaka kuva ko abo barabafana beza kuko abafana ari umugwi ico no babwira gusa même si nabo ba defete nibizera umugwi wabo tubaye dutegura gume bufata mu mugongo kugira tugira iki dushobore kuwuteza imbere
debimbi twagize ne yatumye umengo bamera nk'abantu bacisi intege ariko ndizeye ko umutima uri kuragaruka bivanye n'ivyo tugiye kuragenda dukora tugenda dukosora coach ugize amanota 4 hari zagusize ziri imbere zifise amanota 7 yinyi cigira amanota 8 nituzi ibizire ziteza kuva mu zindi zimo zirakina coach nigikuyemereye abanyacankuzo bagukurikiranye n'abakunzi b'umupira mu rusange bo icyo genda bemereye nuko tugiye kugwana kabisa tugiye kugwana turabona ko tudashobora gutakaza kandi inkino zisigaye afite ndazi ko mu rukino gutsindwa bibaho mugabo twe tugiye gukombata ku buryo izi match zisigaye dushobora kwitona nko manota coach arabavuze iby'abafana bavuga gakona mu kibuga ko bashwana bashaka kugwana ifirimbi nacu bivuga ko bo ifirimbi vraiment nayivuze ko kabisa ntiyanjoheye na gato kabisa kuko batwimye penalty zibiri mu gice cya mbere nizo zashoboye kumera nk'izi traumatiza abakinyi gato mu mutwe bo bakanu gato gusa hariya cyatanga penalty n'amakosa ari karabimanda imbere ya surface bakayirengagiza vraiment sinabishime cyane kabisa coach reka ndagize ndagushima